Sa no sta pa sanatore urna anco ting na Bonaire un total di 12 urna cu cada cittadino na Bonaire por bin assina vota assina un derecho di voto na lume se vota dos viaja des pa Bonaire e tambe pa Holanda almeida no se che na yon Bonaire cu tambe ta un di e urna anco e cittadino na por bin aki ya acaba a rond nos formira diferentes stand na por exemplo di M21 e tras di tambe nos in UPB e Democrat cuta a che nan presente la che nos bai un rato nos conversa sine ki cu nan attività da ki nan stand para pa sine duna informacion pro me inda cu e persona por llega drenta pa den pa ha sine voto nos se llega a ki na stand e pro me stand cu ting a ki na yon boner cuta stand di M21 Buon dia, con te, buon nome? Albersito Cecilia. Albersito, potete mettere la lista di M21? Corretto, mi dà il numero 5 la lista di, è team di M21. Avete mai detto potete trempare? Sicuro, avete detto che il nostro Bonaire lo va a scuola e chi lo va a governare le due isole di Bonaire. Ma hai avuto alcuna pregunta? Sì, ti hai avuto pregunta, però anche mi dice che non ti sostiene il nostro finale, ave, perché non ti conosce. Ma ti senti che Bonaire ti pide per un cambio? Cosa mi ha riparato in differente in questa maniera di papà con anche algo differente. Ando vuoi che non sa di un'opportunità per fare anche la differenza con M21. Ok, ho più suerte, ma mi raccomando il risultato per avere noci. Danke, buona ero, non stai. E sei puesta un open riba MB21, non sta si cana aqui, non sta mira stand di UBB, cu tambe te aqui na Nayon Bonaire, non sta mira un altro stand di Democrat, ya, yeah? Un pick up di Democrat e tambe un altro partito. La gano swak, bom dia, bom dia, conta bai? Yeah. Bom bom. Vos son ante aqui, contanos un poco come mainta bai? Sì, sí, mainta ta baiendo opi bom, mi no fra che opi ne. A pasta acaba de estar baiano opi bom, então está excited para o dia. Nasi, que tipo de pergunta nasce você? Não, ainda não é a pergunta ainda, mas ainda não está echta bem para votar e bai. Deus não, estou reparando não está echta bem para ser, então sei que não me chega a votar bai. Pode estar mais que rato lá tem pergunta, sim. Ok, ah, bota bunda rivalista, sì, però bota support. No, mi ta rivalista. Ah, ok, bota rivalista. Sì, mi ta. Contami. Sì, tu ne conosci come Kirito Dei, mi ta un esercizio professionale e pro me campione mondiale a Knavoneiro. Anto, ya, mi ta numero 12 rivalista di UPB. Anto, mi ta para pa e piscadona, anto, e deporte generale a Knavoneiro. Voi amata na comunità di Bonaire pa bin vota, pa sotinha di tinha ora da bisa, ah no, mi nota vota, mi ta fada con politica, con tutto che kiko te consegue? E consejo está con bien vota, vota lo cual cubuque, pero vota sí, pasó, está unificado hoy para el futuro de Bonaire, entonces, bien vota, vota tiene basta una, entonces, bien Bonaire, aquí no me lo tanto, ya, si tiene pregunta, me lo contesta seguro, pero ahora va a vota sí. Bueno, se hai poi stato un nuovo Kiri, today di numero 12 riba lista di UPB, aqui ata nostro mira leader di Democrat, tambe presente aqui, nostro mira stand di MPB tambe, aqui na porta di Yon Bonaire, la che nostro accende nos forhaia aqui na di MPB. Bom dia, bom dia, bom dia. Bye. Conta bai? Bom, bom dia. Com dia bai? E dia, yeah, la avri bom, fez a história, mas ainda não está riba pia. Agradecendo al Signore per il dia nuovo che la dona a noi e per benedizione per tutti noi usano foto conscientemente e ben vota per sostenere un mestiere di voto non per non seguire tra per questo di Bonaire. Come ti senti il cambio e gente non sta cercando su differenti domande? Come ti senti? Sì, a mio opinione, il nostro partito è il MPB, il nostro tra e quattro anni di governazione, il nostro dimostrato, quello che il nostro papà, il nostro hasi, che il popolo sta mirando na atende na da mire visível também que prova na tá aí com nosso traje que mandi mas já pergunta tempo só que nosso bisa com nosso assim nosso assim que mandi na mire então tempo com na da desia para nos ter tá aí back do governo para nos seguir traje para não Menerta ribalista, che numero e pa chi come menerta parpe? Sì, a metà di Son Ellis, metà numero 6 ribalista di MPB e a metà parapa un desarrollo completo per questa della sua totalità. A un massa ora che come può ammirare con nostra team e cartera di economia, salurità, costa sociale, anto nostra hoppi, per esempio, da pidi, torino, beh, vota,
massalmente per MPB per non dimostrare, anche per non sprecare cartera di infrastruttura anche, per non sprecare il permesso di vergogna, anche per capire di cercare terra in Cotina Bonero e per costruire infrastruttura. Bueno, danke y suceso a hoy. No, siempre no, siempre no, Adjo. Feliz día. Bueno, sei pues otro candidato, él es de MPB, que también está aquí en Ayón Bonera, la que nos va a nos proponer una otra persona aquí en Ayón, amigo, que está aquí en otro partido, van pone Bonero por mí. Feliz día, buen día. ¿Cuándo va, señora? Ay, turcos bon, danke Dios. ¿Apotame de ribalista? Sí, a mí está candidata número 7 de un Unión para Pueblo. Contame un tiki di bo partito. Partito, non sta una cara per tutte le gente in un pover, non sta per tutte le gente in un pover, con un sta soffrendo per questo boneiro, e in un pover sta soffrendo, tutte le gente non sta soffrendo a chi non. Sono noi che papia, per tutte le gente di parà in Hayasa, con noi che cambia boneiro, con noi sta cansato di abuso grande che tiene a chi non a boneiro. Chi co ha votato per i ribellisti? A me da parà per vice diputata. Okay. Però chi può votare per te? In un senso, chi può lo traha per te? Ah, chi mi lo traha per te? E Casnan, mi lo. E Casnan, ti incuba e salario. No, e. Sorry, mi pavimento non è buono. Mi va bene in spagnolo? Le case tienen che bajar perché non è normale che pagues $900 per una habitación y por una casa. Queremos poner los precios más bajos a 350 máximo, 250 mínimo. También queremos subir el salario de los pensionados, que son la gente mayor. Queremos que el salario suba y que todo vaya cambiando. Aparte de eso, queremos que los supermercados bajen sus precios, porque no es normal que vayas al supermercado y gastes todo tu dinero en cosas que no deberían costar tanto. Y las calles, pensamos que las calles es algo obligatorio, que el gobierno debería hacerlo y no es algo que nosotros tenemos que ponernos en lista de proceso para hacerlo ni nada de eso, porque el gobierno tiene que hacerlo obligatoriamente, ya que pagamos taxes. ¿Usted representa también los inmigrantes aquí en Bonaire? Sí, yo represento a los dominicanos. ¿Su nombre? Dana. ¿Dana qué? Dana van der Werner. Dana, ok, suceso. Que todo vaya bien hoy en el día. Bueno, ese es pues un joven, un joven, basta joven, para arriba el partido, van pone Bonero pro mí. De unión para pueblo. De un unión para pueblo. Ok, ese es pues un otro partido. Aquí también nos tiene líder de Democrat. ¿Cuándo va? Buen día. Buen día. ¿Trempan la pie aquí? No, mister. Está obi trabajo tin. Anto by the way, propaganda se que propaganda no paga. Net bo saco, reaxel, un beca tabri back de novo. Pero avete día di mes, avete día que puede poner tabai DCD. Avete día que nos pondrían en tabai DCD, dirección de Bonero. Anto Bonero merece un cambio. Si nos mira la situación que tin, si el pueblo hay sume se pregunta, con anto mío, avio 4 años pasado, y contesta de ahí lo que una nota. Anto me sirve dirección novo, no está aquí nada ahora aquí, no está a mí nota, a mi colega, nan. Está bom, pelo menos vai votar. Ah, bom, mas a vota acabou? Não, me dá vota mais ou tarde. Seis horas melhor vota, na tia Sani na Rincon. Mas agora que está simplesmente dando o último conselho na cidadão e na hora não passa vai votar. Sim, nós estamos live agora que não dando um bom mensagem direto na comunidade de Bonero. Botei para não, bo ponto não, mas já vai pôr na riba mesa, acaba. Un via massa signama. Ma turcos con stingo bisso non sabisse mi tacchiere. Anto mi tacchiere che da dai le comunità di Bonero con una specie di direction nuovo. Nel momento che è l'unico come che bisogna ta vai vota. Vota to un derecho sagrado, ta bo derecho. Vai vota e a se un mese pregunta, dembo curason. Bonero ta mio avevo 4 anni passà. Se acontece da no, tre un cambio. Anto busaco, Partito Democratico è l'unico partito che può tre se cambia e va Bonero. Mi quero puntare bo toch, non viene ainda ta un tiki bene in the war, ma sono anto mese vota dos via. Bo podo non si explica shon e di vota. Para Bonero, vota para Holanda, tudo dos pareu, como é que está? Tudo dos está para votar para Bonero. De com, tudo dos lista, está lista nan, de partido nan boneriano, antora um nan está para Consejo Insular e outro está para Colegio Electoral. Riba Partido Democrata, riba tudo dos tem bilhete e mesmo lista, bota vota dos via para representante nan boneriano. E eu resto nan como elegi, nem é lançado, lo representava 4 anos largo de Consejo Insular. Esse nan como elegi para Colegio Electoral, nan lo vai, na hora e momento chega, que está em meio, nan lo vai
escolhe um membro, of course, escolhe um membro da Eerste Kamer. Partido Democrático Oposição está com nós, vamos negociar que partido não, de Den Haag, para informar eu a qual partido pode representar interesse não de Boneiro o mais melhor possível. E está importante também, de como a Mulanda também tem um movimento de política que está virando um pouco mais direitista. E nós necessário para nós proteger interesse de Boneiro na Holanda. Muito duidelijk. Clark, danke e nós esperamos a ver. Nós também topamos na Rincón mais tarde. Seguro. Sempre na ordem e também vai votar. Não quer dizer vai votar. Bueno, pueblo de Boneiro, esse é o líder de Democrat, senhor Clark Abraham, aqui ainda na Young Boner, na onde é com seu pueblo conversar, nós vamos mirar diferentes tentas de diferentes partidos aqui presentes, para assim, para mim, que a pessoa não vota, ainda, quizás, não por papi com não, qualquer pergunta com não tem, não por concejana, importante, nós, maneira Clark me avisa, mais de tarde, ele vota na Rincão e nós lo tem aí diretamente per dire in conto anche per cubrire parte anche un del leader Clark Abraham lo pone deposita su voto. Back to studio.